Pamiarsa, tim Badan Riset dan Inovasi Nasional, BRIN, ngrauhin TPS 3R, Desa Baktiseraga, Kabupaten Buleleng. Pamargi inucap pinaka seseleh saking program Gerakan Bali Bersih Sampah sane mamargi ring sawatara wewidangan ring Bali. Ring kunjungan inucap, tim BRIN nyelehin langsung proses ngulah luu saking ulu kantos teben ring TPS 3R Desa Baktiseraga. Analis Kebijakan BRIN Argo Nugroho maosang, seseleh inucap matetujon mupulang data lapangan indik sistem pengelolaan sampah sane mamargi ring tengahin kramane. Manut dane, pikobet luu ring Bali patut kaurati mawinan mapaiketan sareng kebersihan, kesehatan, pariwisata, tur citra Bali ring jagate. Kabupaten Buleleng kajudi dados silih tunggil genah kajian mawinan ngangganin wewidangan pesisi antuk karakteristik pedesanan. Data saking Buleleng kapiang anggen dasar penyusunan rekomendasi kebijakan sane anut sareng tetujon tur dangan katelebang. Jadi kami memang secara spesifik sedang melakukan kajian implementasi Gerakan Bali Bersih Sampah. Itu kan awalnya adalah berasal dari edaran tingkat provinsi terkait dengan bagaimana implementasi penanganan sampah dari tingkat masyarakat sampai kemudian sampai tingkat akhir. Karena kan memang isu sampah di Bali ini bisa dikatakan sangat krusial seperti itu kan. Ritatkala nyelehin langsung TPS 3R Baktiseraga, tim BRIN nureksain pengelolaan luu ring genah inucap sampun mamargi becik, utamanyane luu organik. TPS 3R sampun ngawigunayang teknologi pengolahan, rumasuk alat hibah ngolah luu organik dados kompos. Kompos sane kasilang nenten wantah kawigunayang anggen pabuat operasional, nanging taler ngawewehin insentif majeng para pamikarya. Duaning asapunika, BRIN nureksain kantun wenten selah antuk nglimbakang, utamanyane nincapang kapasitas layanan tur ngajimbarang wewidangan mangda kawigunayang pengelolaan inucap sayan ageng karasayang kramane. Nglintangin seseleh punika, BRIN ngaptiang sida ngembasang rekomendasi kebijakan sane aplikatif majeng pemerintah Kabupaten Buleleng utawi pemerintah Provinsi Bali sajeroning ngautuang Bali sane bersih tur maning lantur. Yasri Yuli, Bali TV.